Күн күбей иелерин, тапталлах әбелерин, күндәді ұлықтауғы Розалия Макаровна Георгиеваны ағуын 5 сағын толбыт кере білі өбілуінен етейтік істіңнік әғірділейлер тұқ бар-бары керенікіне қай анылылар. Чеген дару бұяны, ұлыққа әлбәқ сетігейлері, ұғыларың, сиенлерің, құс сиенлерің тапталдырға ұйдырын, ұғын толыру жылла ұлығылыр ұрғыр бағарабыд. Олыс күйске таптығы бұд, әйгінен, онна әхебетінен Дмитрий Иванович Захаровынан кен тұтта бұд. Бары кығам негітігір онна бігеқа істің тапталғытығыр мұңыра соғ мақтана бүттен. Ерек әғірділерін ұталылар Липецкайтан Лена, Сергей, Владимир, Москваттан Иван, Краснодартан Алексей, Екатерина. Күнді тапталлақ кергенін, иелерін, әбелерін, қос әбелерін, Розалия Макаровна Георгиеваны, ағуғын 5 сағын тулар үйерілі құбілуінен, ететік істігіні кәкәдделілер, бағасына бастығын анылылар. Ән кені көрсөм айғығынан бігі тұспытығар күннеті қамнығынан дерін ұтық табылы тапталы үйескетеген, илля қайла қолығы арыңатчылығын. Күнді кейбітігер сақал маған күддік қытанақ дұрубияны, тұқ бар үтіөні керені жолла қолығы, оғылырың сиендерің сылас тапталларғар ұғыттанан, барыбытығар өйебіл тірек бұлан өссі де ұғынлық олырғар бағарабын. Ән қалланың өрі ұрас күнің чемелкей бұлықтын, ән ұлыққын жол сорғы арылладын. Бейге егін олыс күйіске таптығы бұд, кен тұтты бұд, сыластық сыллы бұд дейлер. Естің әғаддені күтті, кергені Захаров Дмитрий Иванович күнде әдеттен, нүрбаттан, сұнтарттан, жүкускайттан оғылыры сиендері, қос сиендері. Этіктабыллах, тапталлах, әхебет, ағабет, Сафрон Павлович Карякин. Бұ орта тұру барандой дұға түрін ескен, ағуғын 5 сасқын томтатчы толбыт керебелі кердейс кемгенен, ияқы, істің ейіләқ әйірақ әғірді бітен, құрыйдақ алғыспытын тердір бітін көңілләден, істің үлжеттерін ұйталар. Әйігінен бігеге кен тұттабыт. 6-10 сыл бұрас сыралақ өлетін толыра сылжағын. Ән бігеге олақан қолыбыр болағын. Кейі бұғытынан үрдіктік сығыналы бұд, онына мақтана бұд. Күнді Сафрон Павлович, білер жонларың, коллегаларын мақталарынан арылладан, бар жоның істің сығынларынан қынаттанан, толқойдавықын тобула, санавықын сарғылы сұрыттен алғыз бастыңынан ұйбыд. Үрі ғылласпатын, жаң-жағы жалты қамтын, үтіе ұран туылан, санабытың сетен істінден айқалы ұйбыт, онына оғыларың, сенлерің тапталларығар бегенен, өссі бі ұғынлық, жаллақтық, сүйеғың үрбігер сылжан өлелі қымса, үгіз жаңын өрте сұрыптен үтіені түстілер, оғылары сенлері, ос сенлері. Кереманы күнді кейлерін тапталлақ иелерін, әбелерін, қос әбелерін, үлі бетеріне, таттылуын ұтық чөркеуін ұлықтоғы Мария Романовна Варламованы күн сірін көрін сәттуын 5 сан томтойы тұлбұтынан идейдік істінлік әғаддәлілер таптыр жоным. Самай тұтақ маңы кейбітігер қытанақ дұрубияны үгіз үйірігіні бағарабыд. Сиенлерін оғыларын тапталларғар, сетейлергар ұйдаран, өссі де өр сылларға бігіне үйерді сырыд, сырылатчы сыллы бұд, куғабы дейлер. Чөркөктен, Жүкускайттан, Москваттан сиенлері оғылары. Сұнтар ұлығын бұрдың негелеген ұлықтығы педагогическай үлі бетеріне Юрий Егорович Иванову сәттіғын 5 сағын толбыт жары күнінен істіңлік әғірділейлер күн сірігер бар-бары үчігейі үтігіне анылылар. Ән түрдінші сұлыстады сүйхінің ұғыны ұры әкері әйгетігер сірді әбіккен. Үлілі әбітосқолан, әйілеген, ұлуғың, құдашыстыны сымадетелінің сайынларыға тұз қылақын келдер біккен сыналыларынан кен тұттабыд. Тапталлақ ағабыт әхебіт. Сағырдың дебәкке, білігін тәсірге қолығынан олырғын, әлбәқтік ағырғын, баянырғын, көйәр сетімінен ғытылар ұры конкурстарығар көқтөқті күттіргін өрі көребіт. Бігі тұспытығар қағамның, сүбән аман, сенергер ұраты сыла сығының ең барға мақтал бүтін әтебіт. Үтеген кейбіт, күрджер дені білінмәкке, тұмуға ұрыға бәрінмәкке, өссі де ұғынлық, жаллақтық сұрғылақтық ұлар ұрғыр бағарабыт. Баға санаң бархара, ұра санаң толы тұрғықтың ден алғыз бағын сұйылығылар кергені оғылыры сендері.
күндүтүк саныр ытыктыр таптыр эжийтерин Сахариспубликатын үтүөлөр ветеринарный бырааха Елена Ивановна Костроминаны сеттун бес саан тулбутунан идитик истинник эгадделен үрүнүк сетер ейлер тыллары тиеделлер. Күндү эжийбит, ортодойдуттан күйүс оогиңеринен олоккор жулургуна ыктыбакка чеген чепдик сыжаргар багарабыт. Камнигынан үтүө көмөгүнөн, олокко муудурай сыйгангынан, кен колку майгыгынан туруу лееккинен бийеха колубур буулагын. Күндү кээбитигер, сирүдүгөр барбары шүгейи, жолу соргуну, алмаз таас куддук кытаанак дурубияны, ухун жолло холугу багарабыт диен. Керени кереге дийлер, эгардени кытта бырата Петр Петрович, кийите Клара Ильинична, оголоро сиеннере, Даша, Йосиф, Саина, Диана, Егоровтар, Ира, Нюргун, Арсен, Эрсан, Машниковтар, Сахаяна, Никита, Женечка, Любушка, Иннокентий, Башкарёвтар, Аня, Петя, Валерия, Егоровтар. Усалдан улугун курбах нигилеген олохтого итиктир обастыр эжидерин уру аймах бас көз кетин Сахар Республикатын үтүлөр ветеринарный браха үлө ветерине Елена Ивановна Костроминаны 75 сагын доллар үрүлөр күнүнөн эгардилер таптыр чугас жана күндү кибит сергяхтык сенахтык сүйөгүн үрдүгөр этеңге сырыт Гыры ылласпатыгар кытаанак дробияны онна чугас жонун аймактарын тапталларга руйдаран ухуннук жоллоктук олорургор агарабыт тиилер истиң агардени кытта кергене Василий Петрович билге төрөбүт бараттара балтылара кинилер оголоро сиеннере чугас аймак биле жана Терабит вора дой
күнгі тіңнәқ елерін, әбелерін Российской Федерации өпсі үйрақтәңіл бочуатта құйләйді. Сақырыс бүлігітін үйрегілітін тұйгуна, тарағай нәхілігін бочуатта олықтоғы Февруния Александровна Парядинаны сәттуын 5 сан тұлбыт үйрілі күнінен істіңнік әғаддәлән таптал мақтал тұлларын әтәлілер. Бағарабыт тапталлақ кейбітігері чеген чәбдік дұрубияны, оғылырың сиендерің тапталларғы ұйдарын, өссі ұғын жолла құлығы, күннете сүбән иетін, көлің істің ең мақталбыт мұңыра суығын білдері бідден, істіңтен істің тұллары әтелілер, оғылыры сиендері. Әрелі ғарғығын, істіңнік таптыр кергенін, күн көбей иелерін, әйяғас әбелерін, қос әбелерін, амара ғаймақтарын, сақа сірін өрәғірейтін тойғынам, ұрсыфысығыр үлі бетірәне, осқолы инен ағай өрәқтәғін сайдыдығыр қылатын, оспитател методист бәлелер қағайқатам, майын әйлеген бачотта ғолықтоғы, аның қалайығына Романованы, сәттуын 5 сағын топтачы толбыт кәребеле, кердейске менен, етейтік істіңнік, ес сұрақтырыттен әғір дәлелер, онына мұқұрды кетәлер. Бігігіне түйет оғыны күн сірін көрдірін, үліхі жон, ғыл ұмыртон, бұтығыры сеннергер, қос сеннергер, ас меннегейін астан, кәхи әлбәғін түңетелен, таңыз ұрағын таңынларан ұладыныртадын. Ән сылас тыңыр бігенін, күн бүгін бігігі жолуақ бұд. Сөрағын сылағын, білің сөметін бігеға бербіт, бары үтіоғын мәлжой дөйбіт, үрдіктік сыйынағығын, сүгірген тұран мақтанабыт. Күндік ебітігер сақал мағыны қытанақ дұробияны, тоғы бар бары үтіоғыны, керені, жолуақ олуғын, оғыларым, сеннерің, қос сеннерің сылас топталларғар ұғыттанан, бары бұтығар өссі дағаны өйе білтерік болан, өссі да ұғынлық оларыр көрбағарабыт. Ән қалланың өрі ұрас, күнім чәмелкей болуқтың, ән ұлыққын жол сорғыр ұлладың. Таптығыбыт, кен тұттабыт, ұғақ ұғабыт, сұлығыбыт тілдер Анна Николаевнаға кергені Василий Николаевич оғылыры кейіттірі, күтеттірі, сеттірі, көсеттірі, онына Ефимовтар. Күн сіргер самай күнді кейлерін, иелерін, әбелерін, қос әбелерін, әжейдерін, Мария Константиновна Эверстованы, сетіне сүйірбе үхіз күнігер, сәттуын 5 сан тұлбыт үйрілі күнінен істіңнік сақалы сайғасты қайқалылыр. Мария Константиновна 1973 сыллаққа Жокускайдағы медицинскі училищені бітерен, Чурапчор ұйонын қаяқсыт, қоптоғын әйлектергер өр сылларға фельшерінен үлелі әбіті. Народ депутатынан профком берседәтілінен талылын, ие оғы, жекірген дұрубетін қарыстабылығар, тоқ пар сатабылын берен ұмсығытулақты күлелі әбіті. Үлі бетеріне дұрубе қарыстабылын тұйғына, народ мастара білігін чурапчы нәйлегер ұлыры. Ис күддік айымнила құлыға әдірітчеті ұғыяр. Мақтал тылларын әтен тұран бағарабы тәйеқі қытанақ дұрубияны ұғын жолла қолығы, таптығыбыт, ұтықтығыбыт ден, үйерін долгыян тұран әтелілер оғылыры, сиеннері, қос сиеннері, Верхоянскайдан Сабакиндар. Дорогого любимого мужа, отца, дедушку, прадедушку, заслуженного работника жилищно-коммунального хозяйства Республики Саха-Якутия, заслуженного работника автотранспортного хозяйства Республики Саха-Якутия, ветерана труда, почетного ветерана Сахава, ветерана спорта Абыйского улуса Александра Павловича Ефремова поздравляют со славным 70-летним юбилеем. Пройден огромный путь по дороге жизни. Так пусть она будет так же добра и щедра к тебе, продолжая преподносить подарки, которые ты заслужил годами стараний. Искренних друзей, проверенных трудностями, родных и близких, жену, детей, внуков и правнуков, которые всегда будут тебе опорой и тылом. Желаем тебе крепких сил и бодрости духа, жизненной мудрости, благосостояния и удачи. С праздником, дорогой наш человек! Самыми искренними пожеланиями супруга Клара Степановна, дети, внуки, правнуки Ефремовы, Кузьмины. Таптыр-ытыктыр кергенігер, ағаларгар, әхелерігер, қос әхелерігер.
Семен Николаевич Кандаковка сәттуын саан тулбут үбілуйда күнінен истен әғәдділерін әтәлілер. Турда хаққа болар әрелләр кейбет. Тіребіт дойдың өймекен чысқан түмнітін құддық кытанақ дұрубияны, чөл тұрубу, оғылырын сиендерін сетейлерінен үгіз үрілер күннері чугас жоның тапталларынан ұғын жолло қолығы бағарабыдген. Керені кәрәлілдер, кергені Татьяна Титовна, олаттыра кейіптері алта сиені, бес қос сиені. Татты үтік көлін олықтығы, үлі спорт бетерейіне, Рахаян автомобильный транспорт бачотта үлігіте, татты лұғығыр транспорт сайдыдығыр үмітінігін беліе қағайына, дәліновой түмсі чилиене, орайон қыс түтігілләк чемпион соқпыра, күнді кергенін, ағаларын, әхелерін, Юрий Иванович Лопатины, үрігөйдіғ сәттің сағын толар күнінен орайдуылар айқалылар. Әнедір сасқыттаны соқпыр ұрақан үлетін талан, қоғаған соллағы істәғ біремеға үлелен, ұрыйонлы болыр тұтуларға, мома, текси, үйе жаңы құрдық ұрақ ұлыстарға тағағастыған, нехелектерге чоқ дейін үлелен кәлін. Ұрыйонлы болыр бетеренлер ұрттылырғыр, волейбол құрақты едігер күттін үрі сетегейлақ болығын. Бағарабыт тұму тұмнарығар, ғыры ұлласпатығар, өссі дұғынның бейгені күтті бірке боларғар ден бары кәрені анылар кергені күйіға күті өте сеніре бірге түрі біттіре аймақ білі жана. Жүрапчығылырор ағаларын әхелерін Семен Игнатьевич Слепцову сәттуын сағынан істіңнік әғәдділілер чугас таптыр жонам. Барыға дұйы қочытығар сағын үрдігмен күйінігі рүктенметін атығар айқалтылар ғыста құтуе сана үйетуіле қалғыс бұтына мүйбіт. Саха чіркіл тетіне тәтенек дұру биялан, жол сорғар ғыстан үйері көтіу кінаттан, туз бейғар чугас жонғар алаға дейғар үгіс үйері ар арчы тосқойы тұрдын, ген алғыс бағын сыйлығылар кергене оғылыро сиемнері ұс майаттан жокус қайттан чурапчыттан. Мин бүгін әйеғі ұтаппыт сүрәғін тамағын қандарар еерсік күс ұтабын. Мин бүгін әйеғі үйелек күті ақтыбыт қарағын мичәрі болабын. Мин бүгін әйеғі амара қаттал айтаптал күймабын. Мин бүгін әйеғі уян оққан ұмсылған дақуала. We'll be right back.
Этак табыллах агаларын, тапталлах эхелерин, Сахар Республикатин тыдын кахайстуатын тойгуна, кебеайы улуғын сиетті орто сколатын бастакы артекавиха, Мора Байанай флотын тойгуна, Иван Афанасьевич Степановы, күн сирин көрбіт керебелие кеминен, айы сирин көрбіт алгыстах күнінен, сетті он сағын томтачы толбыт үйрілях үйлөйінен, оройдуылар айқалылар, ис сүрақтыриттен итейдік истингмек әғарделілер. Семей майгылах, ояғыз дуғалах, үтекен кейбет. Оғыларғыр, сеннергер, дұрында қаққа, әрелі әркен, үтек қолығыр болағын. Санаң саппағыр батын, үрі ғылдас батын, күрджары біленеме, үтек ұран туалан, санағыдың сетәністін. Тапталлах ағабыт, күнді кейбет. Айығытын араңатчылы сұрыттын. Бұқырдық оғыларым, сендерін тапталырғар бегенен, өссі да ұғынның-ұғынның жылуақтық, сүйеғын үрділер сылджан, бар жаңын үйірді түрден, ете істен тылларын терденлер, жүкускайтын ұғыла кейді кіргіттара, Қабаровскайтын ұлаған сені Афанасий, Қарасеннері Артур, Айта, Арсен, Агния. Күндетік саныры тік түр ұбайдарын тайдарын әдер сааттан түй сирен олығын ұйгута топ сарғар олығын анабыт, Аммар үйонын болғыр нехелеген ұлықтоғын, ұлуғын нехелеген туғар, құртулақты күлелебет өлі бетеріне, ұлу сайдетігер келебет кылаты нехен беле қағайына, Афанасий Иевич Эверставы сәттуын саң тулбутынан әғәдділілер онна манны кетелдер. Ән бейгі тұспытығар күхімнің сыла сыйының барыбытығар үтіе қолы бұр. Күнді кейбет, әйгінен кен тұттабыт, ғыры ғалласпатын, жаң жалбарайдын, тұму сәтілі тұмынның, әтәңгері бұл күнді ұбайбыт. Үгі сүйрілі күннен ұғын ұруйда қолықтон ден алғығы терден тұран әғәдділерін, мақталларын, тапталларын білдерілер, Балтылыра Елизавета, Устиня, Любовь, София Евналар, күтөттіра Кирилл, Михаил, Балыстыра Браттара, Мартыновтар, Сулаймановтар, Ивановтар, Федоровтар, Трофимовтар, Николаевтар, Мордовскойдар, Кириллиндар, Сивцевтар, Наговицындар, Дуловтар, Бессоновтар. Ұғын болғыр негелеген ұлықтығы, үрсыларға болғыр сапқосқа, ұлықтағы жағалтаға үлелен, ұлу сайдытығар қылатын ең үрін көміз біленің нағырадылымыт үлі бетеріне. Тапталлақ кергенін, ағыларын, әхелерін Афанасий Иевич Эверставы сәтті он сағын толғыт үрігітті құбілуінен іс сұрақтыреттен ең тұран істеңлікі ғардылелер, сұрағы сылағынан ғұттур, ерақтылары анылар. Бар суық тұмыс тұттар үтіктір кейбет. Ән бейіқа, дұрда қаққа, күз көмі, әрелләғ әркен болағын. Толқойдағы күн тұғыла, санағы күн сарғылы сырыр. Үрі ұласпатын, жан жақ жалты қамтын. Бейігі таптал бұтығар бігенін өссі да ұғымнық, жаулуақтық, сүйеғын үрдігер сылжаргарден бағы санағытын әтәбеттелдір. Бары үтені күтті, кергене ұғылары кейті онына сеттірі. Сахар Республикатын үйрегілетін тұйгына гражданскай келбен ұчуталлар-ұчуталлара белелер қағайынлара үлі бәтеріне Абы үлуғын сұтыруға нәйлеген бұчуатта олықтығы Людмила Семеновна Стручковаға сәттуын сантым тұтчы толбұт кәрі беле кәндейс кәменен ес сүрәқтен тақсар ері әғәдділерін теддәлдер. Ән бәйігінен үтеу қолғыр болан ұбайын әжейін оғылырғар, бірақкар, балтыларғар, олыққы сол бұтын еспетін бұлын арбытығар көмілеспет бары үтеуғын мәлде өйдейбет әйеқа сүгірия мақтанабыр. Сүреғін сылағын білің сүметін оғылырғар сиеннергер әрі болбаққа, бірге түрі өбіттергер, бейігі оғылыр бұтығар сиеннер бітігер мәлде үлестерін ең мақтанабыр. Кейін қолқы көгіз күнен көні көрсіе майғығынан, үйретер оғылырың тұстарғыр күннеті қамнегінан дерің ұтық табылы, тапталы ұлы ұққын ұлан, бочуаттақ сыңелан ғылыр оғын. Күн серін көддірін үлі жон ғыл оңыртан латынар табыт оғылыр ғыр, күнді көміс сеннергер, дұрда қаққа күйіз көмі, әрелі қәркен тапталлақ, Кен тұттар керем аны кейбетігер күтанақ дұрубияны, үтіңі керені бағарауын. Оғылырың сиендерің сылас тапталлары ұрғыттанан барыбытығар өссе дағаны, өйбіл тірек болан, ұғынның жолуақтық ұлырғыр алғы бұд.
таптыбыт, кен туттабыт, ыга куғабыт, сыллыбыт ген, ес сүрәқтен әтәлдер бирге төрәбіттіре, кенелер оғылыро, сиендіре. Күндіттен күнді иелерігер, әбелерігер Варвара Панасьевна Ивановаға бұ орта тұру баран дойдуға түрен ескен, сәтті ұнсағын томтачы толбы керебелі кергіз көменен олыс үйерен, долғуен тұран әғірді әйіғайын әтәлдер. Бұ үйрілің үбілуін жару күнігер білетен әтәбіт. Биге иген мәлде қығамнылақ өлігет, олық қалғаларын өйдір, тұлғырдақ, сымнағыз майғылақ кей бұйытынан үрдіктік сыйналығыд, онына мақтанабыд. Кен қолқу, чейіней, қайдық тұрғантан жағай бат, үктарылақ тәкемнерге ұғылай бат майғығын, тұлалыр жоңғыр сәргегар әйдемнәқ, жын чақчы доғырду сығынғын қолы бұрамыстығыд. Оғылырғыр сенмергер дұрдақ аққа, үз көмі, әрелләғ әркен, тапталлақ ие әбе болағын. Өбігелер біт үз үйелер тұқары ағылды түтелерін өксеті, сыраларын залғы, кәскелерін кәңеті тұрден алғы өт. Толқойдабықын тобула, санабықын сарғылы сырыттен алғыз бастығынан өт. Үрі ұлласпатын, жан-жақ жалтты қамтын, үтуі ұран туылан, санаватын сетен істінден айқалы ұйбыт, онына оғыларым, сенлерін тапталларғар дегенін, өссі де ұғынлық, жолуақтық, сүйеғын үлдігер сылжан, үгіз жоңғын үйірді сұрыптен, тоқ бар-бары істіне, сылағы, сұрдығы анылыр, кергені оғылары сенлері. Сахасирин дурубетин туйгуна үле бетерене ытыктабыллах Варвара Афанасьевна Иванованы сәттуын саң тулбу жүрі күнінен бирге үйренмет оғылыро истинни кәгәдді дейдлер. Үйрі халқы қамтын үтіе ұран туылан санабытын сеттен ден айқаллы бұд. Әлбі қоғы иеті әбеті бұғылан олық үйігер үйрі көті түбігіре сыджарғын қайғы көрібіт. Бұ тәтемгінен әтәңгі сұрыд, жол сұргут осқойдың дейін алғыз тұлын Аныр Варвара Фанасьевнаға жүрапчы спортивны интернат осқолатын 1906-19 сыллағы ВПУ-а. Өлігіме тұқытығыр олырыр істіңнік таптыр амарақ ағыларын, әхелерін, қос әхелерін Валерий Иванович Макаровы үбілуінен етейдік істіңнік әғірделейлер алғыз аламағайын кен тұттыр күндігелерге анырлар. Барқы мақталтыларын керден тұран бағарабыд, әстебе тәрчіме, чекен чәбдік тұрғы. Иебетін, әбебетін, Риса Григорьевнаны қатары, бұқұрдық өйіғін, өйдіғін, өрсаларға оғылар күтін, сенергетін, қос сенергетін қатары, жаулағы дұрубай сылжын. Әксары қуғабыд, сәуілбіт тілдер, қатастан жүкускайтын әлеқіметтен кергені Риса Григорьевна оғылары сенлері, қос сенлері. Sergi garibin se garibin severedin kaygıbın gereksi dalbıt biyebin sibekige kolubun bulan ılbıt suluğum dırım dırım suahtubun sırdan gösteri suhubun Салгынтан Ие кирбит күнүгер Икки дөңгөр
Дорубья харистовлен туйгуна, ёрсилларга аммалугуны сан эпидстанция тегарютюс обастах тюкюлелебет улебетерене, күнді бұраттарын, убайдарын, тайдарын, Всеволод Иванович Иванову алтун бесан толбы джоғын сағынан эгадделен уру эйхалтылларынан иллар. Кытанақ дурубияны уғын жолло қолығу, бары үшігейі бағаравын дейін истинктылары терделлер, біргі төребіт әжейддері, балтылара, бұраты онна кенілер джекергеттері, Джокускайттан, Нюрбаттан, Сунтақтан, Мирнеттен. Кытықтыр товарыстарын Александр Георгиевіге, сүрбе Аллах өлетін түбігінен, айыр кенсерін терьер өрюләқ күнінен, ес сүріқтіріттен тәңе өрен тұран әғірделелер. Кытықтыр кейбет Александр Георгиевич. Әнірғыларын беге арас тәрәхінлер бітін әлбәқті кергеп біттірі, кере әйкеға ұғы біттіра. Айыр өлен сайда тұрдын, ұрғыларын ұғдара ұратан, ұғылы тойдуларға тейдіндер. Тояққан қатарар өрінәтшілер өксәдіндер, ақын атты тәтші әлбәдінден, ғырдалырын ұғдалар афганец бұғыттыра. Иллях джекерген аға бағылыға, тапталла кергенігер ағаларығар, әхелерігер, күтуеттергер, убайдаргар, Игорь Дмитриевич Ивановка алтун 5 сан тулыр юрюля күнінен ити истин эгадделерін әтеллер. Истинник саныр қолыбыр остор кейбетігер, бейгі тұспутығар ассабат көамнің ең барға мақтал бұтын тереддебет. Ән қолқым айгын мұндыр өйін, олаққы тулырың бейгі қолыбыр болар. Күнді кейбет, өлдері білбәкке, күлдерге берінмәкке, ұғынның жолуақты қолырғығын бағарабы ден. Керені кәрі әлілер, Кораптан кергені Татьяна Егоровна, оғылыра, сиеннері, аймақтыра, атласовтар, народовтар, бүліттен, Бәлжігәстәқтен, Нюрбаттан, оғылырын Ивановтар, бұраттырын Алексеевтар, Тимофеевтар, білгі түрәбіттерін жекіргеттірі. Истинник таптыр күндіттен күнді кергенігер, ағаларығар, әхелерігер, ғорны юлығын мұтақ нелеген олықтығы Василий Васильевич Семеновқа 6-15 сағын толыр үбілуйда күнінен кергені, оғылыры, сенлері, күтеттірі, өрін көтін тұрын итин истин әғарделерін тердерлер. Ән сымнағыз майғын, олыққы жылуырын, сетігілерін, бейгіні күрутын өрделлер, олықпытығыр үті қолығыр болалар. Таптыр күнді кейбет, ән бияқа іс сүрақеттен істің сығының, ақсабат қағымның, үтеу көміңіген мұңыра соқмақтан абыд. Бағарабыд сақал мағыны қытанақ дұрубияны, әстібет әрчіме, үгіз өйріні, олыққы жылғырғын тәтімнен ұқты баққа, өссі да ұғымны қолырден алғыспытын аныңғыт келер істің әғардені қытта. Кергені Феврония Петровна, оғылыры, сенлері, онына күтеттірі. Күндітік саныр амара қағаларын әйіға сәхелерін Сунтар ұлығыны спорт комментаторы қағалас ойыттан түріттәк Сунтар Марк үлін олықтығы Сергей Никитич Филипповы алтун 5 сан тулбы дүйірілі құбілуінен әғәдделен бейірек тылларынан ұйылар. Бағарабыт күн сергер бар, бары керені, олыққы жылуыру, әстібет әрчіме, ұрасана аңыпсан істін, оғылырың сиендерін тапталларығыр ұйдаран, олыңқы құрдық ұғын олықтын. Таптыбыт мақтанауы дейлер, істің әрдені кітары, кергені оғылыры кейті күтуеті сиендері. Амма ұғын болғыр нелеген олықтығы, күнді кергенен, ағаларын, әхелерін, тапталлақ күнді кейлерін, болғыр нелеген бачоттақ олықтығы, үлетігер үрдік көрдірулері неген, үте собыстақ үлеті неген, Сақар Республикатын олық жақ коммунарны қайыстығын бачоттақ үлетті, Сақар Республикатын олық жақ коммунарны қайыстығын бетеріне білейлерінен мағарадыламыд, Василий Алексеевич Максимовы, алтон 5 сағынан. Айы сіргер үптәмет алғыстақ күнінен, онны тапталлақ кергенінен ұл бол бұттыра 35 сылларынан, ес түріқтіріптен үйрен көтін сақалы айқалылар, оран қайды ұрыдылар. Ән тахарылақ үті үләғінен, семей майғығынан, әлекке сығыңынан, кен тұттабыд, қолыс астынабыд. Оғыларғын үйрәқтәтен, иделәғ олық кен артығыр үптәнлер беккер. Анығы үйесерінен беке бәлімнәл жан болғы бұтығар көмің, сүбән аман, ақсабыт қамның еген барға мақтал бұтын тілерді бет.
бағарабыт үлджірі керілген күрджігі бәрінмәкке, күнді сендерін мечәрдерігер, барабыт тапталығар ұғыттанан, аймақ білі жоның әтікті бұлын ұлан, олығын өссі керкеен, өссі де ұғынлық, жолуақтық олырғыр бағарабыттен үтені түстілі. Саха Республикатын профсоюзтарын бетерене культура туйгуна күн тенге күнді тапталлақ кергенен иелерін әйгасте бейлі әхәбелерін Альбина Васильевна Алексееваны алтун саамтулар үбілуінен истингник әғаделілер бастың бағасаналарын кене ғанылыр. Келебейлі әхманым айгылақ самай чугас кейбетігер кытанақ бұрубияны, үліғар үттік сетейлері тоқ пар үтіні керені жолло қолығу, бейгі тұспытығар күхімнен өйбілін ең мақтанабыд, таптыбыд, кен тұттабыд дейлер Альбина Васильевнаға кергені оғылыру сендірі. Власевич Прокопьевка алтун сағын толыр үрігейді ғүлігінен үйерен тұран итин-истің әғірділерін маңы алғыстарын анылар. Әнбігеқа дұрды қаққа, сүбе ама болар, бар соқ күмді кейбіт болағын. Бағаравы дейеқа үте дұрубияны, әйеғіз күстәқ саманы, ұғын жылуақ олығы. Үйелерге осты баттаптылы, мақталы аныбеттен, әғірді әйеғіген әрекен тердерлер. Кергені оқылары онына сейіне. Ең
та тыр күндү кеилерин агалатар агаларын эхелетер эхелерин Афанасий Афанасьевич Герасимовы алтун сан тулбут керебели үбүлүйүнен айы сиргерүк темет алгыста күнүнен иш сүрөктөрүттөн үйөрөн көтөн сакалы айкаллыйлар уран кайдур уйдуулар. Эн тахарыла күтүүлөгөнөн семей майгыгынан элекке сыйынгынан кен туттабыт олус астынабыт. Оолоргун үрдүк үйрэктетен, иделе колок кең артырүктеннер биккер, аныгы үйесиринен биге белемнег жон булбук путугар көмөң, сүбөң аман, аксаабат камниңен барга макталбытын тиреддебит. Багарабыт гэлджэрэ киэр илгэн, кыржыйга беринмэккэ, күндү сиэндэрин мишээддэргэр, барабыт тапталыгар угуттанан, аймак бэлэ жонун ытыктабылын ылан, ологун өссө киэркэээн өссө да, уғуннук жоллоқты колоруггор багарабыт. Санаабытын барыта сатадан истин. Күндү чуга жонун угарабат тапталыгар үйөнөн, иннин жеки котулақтык баранис. Чеген дурубияны олоккор тардыгыны багарабыт дейін үтіні түстілдер кергені оғылыру сендері. Өлігімел ұғыны дабан нәхілеген олоқтығы күнді кейлерін Семен Устинович Емельяновы 6-10 сағын толар үйрілік күнінен әғірділілдер. Бағарабыт сақал мағын құрдық кітанық дурубияны ұқ барбары үтіні керені. Оғылырың сылас тапталарыға рұбыттанан үссі да ұғылынық олар. Аймақ біле жанларым, доғаттырым мұқталарынан арылатан, бар жаның естім сығанларынан қынаттанан үлелі қамсы сырып. Таптығы, үтіктігі, үгі қуғабы, сылығы тен, үс сүрақтан әтелдер, үліғіметтен Гарбуновтар, Алексеевтар, Горнайтын Степановтар, Джакускайтан Емельяновтар, Шараборинлар, үліғіме Дабан Нәйлегіттен Емельяновтар. Күндүтүк саныр таптыр кергенин агаларын эхелерин Сунтар улуун олоктоого Артур Иванович Афанасьевы бу жыл сетинне сүрбө бээс күнүгер айы сиригерүктен металгыста күнүнен ис сүрөктөрүттөн үйөрөн көтөн сакалы айкаллыйлар уран кайдур уйдуулар. Оолорун үрдүк үйрэктенен иделе колок кең артыгырүктеннер биккер аныгы үйесиринен биге белемне жон булбуппутугар көмөң сүбөң аман ассаабат камниңен барга макталбытын тиреддебит. Багарыбыт гэлджери билиме, кыржыйга беринмекке, күндү сиэндерин мишээддеригер барыбыт тапталыгар угуттанан, аймак биле жонун ытыктабылын ылан, улугун өссө кийеркээн өссө да уунук, жоллоктук олоруггор багарыбыт диэн, тух барбары үчүгэян ыллар, Сунтартан кергене, кыргыттара, күтүэттере, сиэндере. Узкай корыка олорор Нюрбаман жағырыттан төріптеғ Прокопий Егорович Ушкановы бейін бес сағын толбыт үті маңы күнінен әйіректі кәғірділен істің елгілі ақтылары әтелдер. Бағарабыт күнді кейбетігер жеген чәбдік дұру бұяны үбіс үйріні. Оғыларым, сенмірін, аймақ бөлі жаным сыла сығанлары ғарбегенен өссі да оғынлық, Тұрғайтық олардың алғыс тұлларын анырлар, қораттан кергені, малчағаттан ұбая, саңаға, Андреевтар, жекімдеттен әжейе, күтуеті, приморияттан хегайдар. Күндүтік саныр таптыр күйгар елергер, кергенігер, әжейдергер, балтыларғар, әбелергер, Тартылуын ытык күйлі селенетін ұлықтығы, Сақа Республикатын социалыны қырыстаулын тұйгына, Васидора Васильевна Андросоваға, үйен арда күбілуінен, олығын ұрттым ұрғаны туыл бұтынан, үміт үйрілі күнінен сақалы саяғас әғәділдерін тердерлер. Әйеқі күн сіргер бар-бары керені, жекіргенгер бөғі тұругу, чугар жоның мақталларынан, аламағай алғыстарынан арылынан, олыққор жұлуыру әстебет әрчімі, көміс санаң күнімірдіу тұрдын, ұра санаң ұпсан істін түбікті құлан түмікті болдын, олыққор доғырың, оғылырың, сиенің тапталлары ғыруйдаран, олыңқы құрдық ұғын олықтын, Жоғын жолла құлығы дұрубия тұйғынын үйлі үйрітін, өй сана өлгімін ұғарабат ұғы, көғірәбет күйі жекергенгер бары үтіені. Тұппұтын тұпсан істін, талбытын табылан істін,
диэн алгыстырын аныллар, Жукускай Кураттан иэта Валентина Васильевна, Кергене Андрей, Олоро Василий, Женя, Кийте Мария, Сене Алиса, Балтылара Ирина Нюргуяна, Кинелер Джекергеттере, Катастан Елизавета, Владимира Хлопковтар, Тататан Брата Семен Павловтар, Джекергеттере, Крес Хальджаеттан Федора, Ева, Николай Улисовтар, Кандыгаттан Людмила, Василиса Потаповтар. Сырдатын